Şêrkerdoxê ma yê delalî, koytne ez, destê derine. Destê de koytne. Lê nîyajnîya xo derine. Nika ci rê, ci ra pers kon, tek tek pers kon, ala rê ave nas bikerîme, na semtênî aye, rindênî aye, ça û çik a. Nîyajnî ma ve xêr. Xêr bi selamet. Wes a, se kena? To wes bî, rind o. Namê to yo xêr çik o? Besa. Namê to yo xêr Besa. Besa. Nika nîyajnîya xo ra, moa xo ra pers kerd tek tek. Yanî de, domonîna to herhalde ta ra nêvêrd. Domanê mi na qarşî de dûye der a. Bovera, dewa sima kotî yo? Bornage. Bornage. He. He. Bornage. Uza vêrd ra, uza hetê Ko Sipî yo, hene ma? Ko Sipî yo. Verê Ko Sipî yo. Ez tenê nîya domonîna to ra bijêrîne, pers bikerîne, bêrîne tika. Domonîna to çutir vîye, çutir vêrde ra, to se kerdêne? Rind bî, ma şînê bizeke, şînê mal dowarî. Dêrjî mêrjî berdêne, şînê aza, hênî, hênî, bîm kir şîm. O waxt pîyê to, moa to, têdîne dest wes vîya, çutir, çond domonî vî sima? Ez tekê bîya, têde zewce bî. Jû teyna çê de bîya. Ama pêro pîya sima çond wa û biray? Ê ma çar guey bîm, jû bira bî. Ê pêro zewce, ti çê de bîya? Heya, ez çê de bîya. Ti qiza yîne bîya? Ez qiza têdîne bîya. Ez tekê bîya, îşte şînê mal, şînê dower, şînê bizeka. Rê tenê moa xo ser qesey bike, tenê pîyê xo ser qesey bike. Pîyê mi rind bî, hêrsin bî. Moa min a zaf heqret kerdêne. Ez xo rê berbên, mereq kerdêne, mi vatêne moa mi kiseno. Dêne piro? Rê dêne piro, ez tersêne, domanê bîya. Eke bîya pîlên tersîm şî. Ama hata pîlên o tersê to dewam kerd. Yanî acaba pîyê mi dano moa mi ro, moa mi kiseno? Ya, hata zewecê xo aqilê mi de bî. Moa to çond serre de zewicîya? Moa mi feqîrî bî, birayê xo çinî, pîyê xo çinî, moa xo çinî, mêrd bî. Îşte pîyê mi rê rê îzra pê kerdêne. Kesê xo çinî bî? Kesê xo çinî bî. Namê moa to çik bî? Axcî bî. Axce? Axce. Namê pîyê to? Bak. Bak. Ha. Bak ve Axce ra. Ha. Peki kalik malik to dî? Kalik mi nêdî. Ne, dîye kî ne kalik? Geçilmiş bî, geçilmiş bî. Ya, to ê nêdî. Çond serre der a ti? Ez? Valla serranê xo nêzana nika. Texmîn çik o ya? Ma nêzan texmîn de. 80 de esta çin a? Esta, esta. Esta, 80, nejdî 80 ya, ya. Esta, esta. Peki, aslında hem nîya to ra, to de qesey kon, to ra pers kon, deqena ney tek to ra pers kon. Çond serre de ti, tu zewicîya, to mêrde kerd? 13 serrî. Ala rê mi rê qesey kena. Yanî rê ma ke nîya nîya da. 13 yaşî bî îşte, 13. 13 serre de. Yanî hona îsu domon o. Tabii ki. Çutir wasta, pîyê to, pîyê mi ez da ci. Zerrê to bîyê nêvîyê, mi rê tenê uza qesey bike. Zêr çinî bî, zêr çinî bî. Tek tek qesey bike sen. Zêr çinî bî, pîyê mi zor ez da ci. Çutir ameyî, çutir ti wasta, kam vî falan. Valla amay zaf amay, jû sû destên jû amay, îşte Kurêsar amay, Bexterar amay, Qirxar amay. Mi kes nigurt, nizewicîya. Mi va zerrê mi çin a, nizewicîna. Yanî zora dayna. Jû sewe de çond teney seweta to amey? Hot teney amay jû sewe. Jû sewe de hot teney amey to bi? Ha. Hot sewe amay, yanî Kurêsa, Qirxa, Avasa, Bextera amay yanî. Jû sewe a. Amay, mi kes nigurt, mi va nizewicîna, zerrê mi çin a. Vato pîyê mi ez da nîna. Vatî da rindî. Nî tayîna qirra de kerda. Mordemê xo vî? Nê, nê, Qirxanî. Vat nî ewkî. Nî derga ra amay, lacê Bakî derga. Îşte amay vat no qirra de keno vilê xo, tu gida, yanî tu beslemiş nêkeno. Neyse, mileto verên yanî pîyê mi. Qirawate? He, qirawate vilê nî de, yanî no tu beslemiş nêkeno. Ya mordemo ke qirawate vilê de vî, weyîye nêkeno ya? Yanî weyî nêkeno ha. Sonra fetelîno. He. Îşte mileto verên bî, hînî aqil kerdêne. Ya. Ti Haq kena 13 serre de ti da mêrde. Tamam. Zerrîya to çinê vî. He. Çond roj veyve bî? Veyve hîrê roj kerd. Hîrê roj dol cintî. Ti berva to nîya va ke ya bao ti çay, yanî ez hona domon ne, ti mi çay dana? Siro ke yî nîsan pîyê mi girot, ez hêştê berva. Şîna xur de bervênî. Nîsa çi guretî? Bad nîsan perî asore nênê ro, perî nênê ro. Sen xonça de nanê ro, se kenê yanî? Nê, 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 nîsan yanî danê to no nîsan. Qolun do yanî? He, he. Qelin yo qelin, sor ke emerê dekera danê. Rê nîsan û rê qolun danê? Ya, ya. Qalin dayî ro. Bado ama îşte emerê dekerne, ez kurta berda. Hêştê ti berva? Hêştê berva ez. Ama ti ke berva pîyê to qarîya yanî? Pîyê mi berva, î Bextera vat ke ça çêneke zora zoyeznena, nêzewicîna yanî. Tu zora ça dana yîna. Î ki vat nênê vat, êndî mi he vato. Pîyê mi vat da êndî he vato. Yanî êndî tu ewkê xo nêkena. Mi rê vato, xeber da ci. Gurta da îna. Amey. Îna ke amay, emerek dekernay, bîrdî veyve kerdî. Bado birayê mi jukek bi jî eskerîne. Îna ke mal birna xo ro vat, malê to beyim keyim, uyo hata eskerîne, lacê to ama ma ser o bo, gurê to rê keyim, mal beyime. Pîyê mi kî hên sewlemiş bî. Îşte hîrê çar serrî ke malê pîyê mi arda, aca ma beslemiş kerd. Kerd weyî ya? He, kerd weyî. Ma zimistan kerdêne weyî, usar ardêne naca borna ke tepîya. Say. Neyse, veyve to çond, to va ke hîrê roj kerd ya? Hîrê roj, ya. Hîrê roj veyve Denizkar kerd. Hîrê roj. Çi kinc dayî to ra? Enterî dayî mi ra. Puşî nayî serê mi ser. Enterî dayî mi ra. Pê pêrige de menda to? Pê pêrige de asmê menda. Asmê pê pêrige de menda. Asmê pêrige menda. Pêrige çitur vîye? Yanî patuşa o? Perda, perda. Şewa ya? Perda her tadî. Ama rengê xo çik o? Rengê xo sûr, şîya, kêwes, şipe, çeqer. Yanî pêro zerrê uzay de estî? Tabî desta ya, girsa. Ha, neqs kerda yanî. Ha, neqs. Pêriga. Ya fîne ya îşte. Fîne da ti pê uzay de asmê, pekî ti nono to, werdena to, simitena to çitur vîye? Yîna ardêne, qavik ardêne, mast ardêne, do ardêne. Uza pê pêrige de nîya, sandalye de nîya çî nîstêne ro yanî? Ya cila. Doseg herdê bî. Zama koyt vî? Zama şînî gure kerdêne amêne. Şînî vastirî çîntêne. Ha. Asmê pê pêrige de vineta. Werdena to, simitena to îna ardêne, ama herhalde jêde çîyê to nêdêne yanî. Sike. Nê, nê, bado vatene ayv o yanî. Pêsarî ma put, asmê bî tamam. Ez berda dere. Yanî layikêk fît virnîyan, vat virnî layik be bizena. Ez berda dere de çêneka, ma yî pêsarî aza de kerd vila, ma tepîya amayîm çê. Êdî nafayî teber ra fetelîyayîm, êndî pê pêrike darde we. A pêrike darde we. Zama kî, mesela vajîme ora eve zama, vajîme veyve, veyve qedîya. Veyvî ra dime gune zama kî teber ra mefetelîyo, vatene serm o, ayv o yanî. Ma eke suruk kal dîne, ma dest xo kerdêne binê puşî. Rîyê xo ma gurotêne, kamila vey nêkerdêne. Vistewre mistewre bi keştî berdêne. Vistewreyanê xo de kamila de ma rîyê xo nêdêne ya, tey qesî nêkerdêne. Pekî, to ra ney pers. Serê vistewrê xo de qesî nêkerdêne. Serê qesî, vistewrê xo de çiqaş qesî nêkerdêne? Ama qesî nêkerdêne. Ha, vistewrê xo de nêkerdêne. Bado ke ez kota ra hasa to ra çêneke bî, hona mi vistewrê xo de qesî kerd. Çayê hesa mi ra çêneke bîye? Yanî hesa mi ra, yanî domon ke bî no îsoro rind o, çayê hesa mi ra yanî? He? Îsoro rind nîyo? Ma îndî, îşte ma hen misnê ama. Hesa sima ra. He. Hesa gostar. Yanî hasa, hasa yanî hasa to ra yanî. Ya lê mi nê to dest a, ez zonon. Sima yezeto ke onto, yanî sima nîya kerd, cok ra. Tabî, tabî, yezetê ma zaf bî. Cok ra yanî. Vatêne lê pîyê xo de lew domonê xo ra mend. Evet, evet, evet. Ayv o. Ma lê kamila de qesî nêkerdêne, kamilê de nîniştêne ro, esketî de nîniştêne ro, tek vinetêne. Şîyêne o rîyê xo girotêne, şîyêne tirre ra gindir bîyêne, o kardêne. Verê çêverî tirr o da. Ya. Êndî şîyêne ma rîyê xo nêdêne ya tersa ra. Hên bî, hata hên, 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 axirê pêrika xo ke ma esta, bîn serbest. Serrê to vistewrîya xo de qesey nêkerd? He. Vistewrê xo de çiqaş qesey nêkerd? Vistewrî serr û nêm manda, î pîl de. He, pîl de. Ha, ey de serr nêm qesey nêkerd. Ma to ke, ma vajîme lewe ra vêrdêne ra, to ra çîyê va? Veyve, ala rê mi rê bîya, to se vatêne? Mi vey nêkerdêne, ci rê ardêne. Ci ardêne, uza nêne ro, nîya xo çarnê şîyêne yanî. Ci rê nêne ro şîyêne, xonc ke mesela nêne ro, nan nêne ro, ci rê do, mast nêne ro şîyêne, çay nêne ro şîyêne. Ya. Pekî, to qeyta vistewrîya xo de, vistewrê xo de, yanî nîsta ro no werd, ya kî çiqaş serr ra dima to no werd? Ama vistewrîya xo pîl de herî mi werd, vistewrîya xo de nîştêne ro. Ama êdî nîniştêne ro şîya. Pekî eke veyvike vîye nîstêne ro vistewrîya xo de? Nê, nê. Nîniştêne ro. Çiqaş ra dima ti daye de nîsta ro? Serrî, hîrê serrî man, bado. To arek, yanî rîyê xo guretêne, hene ma? Tabî, rîyê xo guretêne, sor ke mi tey qesî kerd, rîyê xo da ya. Ma çutir venga to dêne, to çutir venga daye dêne? Aye, mi rê vatêne, mi kardêne. Yanî, çutir venga to dêne, namê to vatêne vistewrîya to? Se vatêne? Veyv vatêne, veyv. Ma to ci ra se vatêne? Vistewrî. Vistewrî? Vistewrîye. He. Vistewrê xo ra se vatêne? Vistewrî kî vistewrî vatêne. Pîyo mîyo çin o yanî? He, he, ya. Îna rê kî vatêne. Vistewrî. Pîrekî, ya pîrekî, ya erêkî. Nika yon kot sona. Amey ti wasta. He. Zama uza vî, apê mi tê amey vî. Ya, ya, tê de ama bî. Ya, çimê to ke gina ra ci, zerrê to de çi sêv, yanî aqilê to de çi ame, çi şî? Zaman ma Çimê to gina ra ci, yanî to zerrîya to kute ci ya ki, ya ono çik o ez nêşêrîne filan. Yanî sevgî çinî bî, zurî çin a. To ci ra has nêkerd? Nê, bado domen ke bî hona zerrî îsen vêsa. Ama zerrê to raşt ora dime vêsa, to raşt ci ra has kerd ya. Tabî domen ke bî. Ama çîyê zerrê îson de sikîno hen manno, hen. Olabilir. Olabilir. Peki ey çutir venga to dêne? Yî çêna Bak vatêne, nam pîyê mi dardêne we. Ya, çêna Bak. To dere se vatêne? Şukrî vatêne. Şukrî. Tayêne mêrde ho ra ok vatêne. Mêrik. Hen. Mi Şukrî vatêne. Şukrî vatêne. Peki, o zere amune ta. Domon bî, belka to suxrê dîna ont, belka to belka mekteb nîyont, çimê to de mend, yanî. Ez mekteb nêda pîyê mi. Mekteb dîyo de çinî bî, ez ci nêda. Ma nêwand, ma xo rê şenê mal duwarî bî. Aza çê pî de kî, aza de kî, aza şîyêne duwar, şîyêne mal, kort verdêne, ma vatêne domanê ma çêberê keş nêsêrê. Şîyêne mal, şîyêne bizeka, şîyêne duwarî, ma vatêne motacê keş nêberê. Hênî hîn doman bî, pîlê xo rê domanî kî ma de gurey. Hênî hîn ma xo gurot. Ala şukir, yanî ma xo rê îdarê xo kerdêne. Malê ma eştbî, ma rotêne, werdêne, hîn îdarê ma rind bî. Ana bado kî derê wî dewij meyukê dewlete vêtî, ma gurtîm ruşnayîm Îstanbul. Ma to îtîqatê xo çutir vî? Haq dest de senê hermete vîye, çutir vîye? Xo rê vêsêne, feqîrî dêne, berdêne loqme dêne. Ez wayîrê jû lac a, sima çê ma nas nêkenê. Yanî jû ke dêne viloşîne ro, xo rê bêkesî bî, zerrê vêseyî bî. Yanî hînî terî zaf ewkî bî. A bêkeşîya da hen da sero vîye. Qerarê xo rê êrî vat hîrê gadimî ver sêrê, qerarê xo rê yanî. Sima yê ke nêkenê sima bikerî, ma rê hîn vatêne. Peki çond serre de merdî şî Heqîya xo? No xeylê serrî yo. Verê destî nêkotêne ma? Nê, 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 nê. Çêna mina pîle şîye lûye, a zimistan qayîtê ci bî, o a mart de merd. Yanî welimê xo rind bî. Rind bî, rind bî. Yanî xestexan mestexan nêberde. Xo rê cilê de bî, merd. To jêde moa xo ra has kerd, pîyê xo ra has kerd? Zêder moa xo ra has kerdêne. Yanî ti, pîyê to ke merd bîya sey, moa to ke bîye merd? Vala moa mi ke merde, mi hîn zana çê Elçaxan o ez sona, mi nêzana ez sona çê pîyê xo. A veyva ma mi rê vatêne, to ke yena çê ma, dest payê to girêdayî, mi vatêne moa mi ke merde, ez hîn zana yena çê Elçaxan, yena çê pîyê xo. Mi va moa mi ke naca mi dest payê mi serqêne, heqet de hîn bî. Mi hîn zanê sona çê Elçaxî. Aye kî vatêne ma taba, e vana mi taba ma ra qorî nêkena, ama zerrê mi hîn nuştê. Yanî tabî, moa to jûk degerê to zonito, pî tena çetin vîyo, zonna? Moa min heqerît kerdêne ya. Ya o çimê to de mende? Zerrê ma mandêne. Ha, zerrê. Sa dêne piro. A, rî ra. Ti ke tenê bîya pîl, mesela to mêrde kerd, şîya domon bî vesaire, ti ama peyser ama, to ke, ti ve pîyê xo ra ke amay têrî, to ci ra va ke, bao to çay ox dêne a moa mi ra, senî hêsirî vî, ya kî ey se va ke bî kokim? Pîyê mi berba, mi va bao to moa mi rê nêberbena, xo rê berbena, vana kona deste ver, mi nêkenê wî. To heqeret moa mi ra kerdêne. Vey nêkerd. Vey nêkerd, he? To anî va ke ya çêna ma se vajîme, o waxt sen vî. Nê, nê, vey nêkerd, vey nêkerd. Moa to se vatêne? Moa mi geçilmiş bî ya. Mi va to xo rê berbena, moa mi rê nêberbena. Ha, ke moa to ke şîya Heqîya xo hena ma, avê a şîye? Ya, ravêr a şî, pîyê mi berba. Mi va ke to xo rê berbena, moa mi rê nêberbena. To moa mi feqîrî bi, to dênê piro. Ma berbênî. Hurdemîne, to hurdemîne ra xona ke Heqîya xo nêşîye, weşîye moşîye kerde? Nêzana, moa mi lê çêneka mi ra pîl lêwdî bî. Çêneke rê vato, so çê nafa kî moa to bêro lê mi, ay kî nêzano. Pîyê mi kî xora lê ma de merd. Kelewe de darde we? Nê, nê. Moa mi na Bornage ra, pîyê mi kî o Elezîz de. Gulmez der o. Ha. Birayê ma de laz ya ma kiştene, aza tarla guruta Gulmez de, aza dard we. Peki moa to ke şîya Heqîya xo, ya roza pîyê to ke bîyê nêjdî, pîyê to nêva ke weşîya min a mi berê lê? Va, pîyê mi va. Se va? Pîyê mi va, mi mezela xo lê aye de boşt kerda. Pîyê mi va. Vat mi berê lê axci. Eke nêbenê lê axci, vat xalcînîya mi esta aza de, ana yî ucaxî ra wa ya, moa xo yî ucaxî ra wa. Pîrka mi, Bornage de. Vat mi berê lê îna de wadarê. Va îna ke hurî nêdê, mi berê lê axci, yanî lê moa mi. Vat mi mezel boşt kerde, mezel hurî de mezela mi esta. Lê dayê de. He, ma birayê xo rê mi va, wele mi ra ama, gurt ard. Mi va îşte boyî hoş kerd, vat mi berê Bornage, vat mi rê ewk mede, ez aza de bîya pîle. Îk vat ke sêl amo rey qapan kerde, ça bêrî aca. Ez êna nusona meyîtê muwa xo, mezela muwa xo nêvênê. Ama naca lê mi dor êna sona, owke erzena ser sona, lewê êna. Îk nîyard naca, aca dard ke. Yanî hoşa pî nêberde ser. Îk van berî Bornag. Îşte hîn bî. Ti kî îtîqatê xo rê zerrê tenik a hena ma yanî. Yanî mesela, çilûnê xo nana ro, nîyazê xo pozena, qirvanê xo. Tabî, wey be o. Suya înî bî, suya înî çilanê xo fêna, ya jîyare dekernena, Xizir dekernena, çilanê xo nana ra suya bî, suya înî. Loqmê xo kena vila, yanî Heq salê anca de hêçi nêbero, yanî misqala zerre belik bivêro. Allah Allah. Ya. Sodirane ke usta ra tîj ke est, yanî koyt kele kena, çutir mineta xo kena? Sona na Mehemed ke, sona na kinarê dîyar xo rê îndî çik ama vîrê mi vana kelê xo birnena êna çê. Avî Homete rê minete kena, ya kî xo rê minete kena? Ya Xizir vana, Homete rê culmê canê rê, kosek jû kî zavzîyê çê mi rê, kosek jû kî mi rê aqilê mi, aqilê mi cêna canê mi bicêrê. Îşte xo rê ke birayê mi nika esto, zirê evî ya vana Heq her keşî dereso hîrê di çêberê, di çêberê pirano, keşî hukmê tortor ra nîkero, xestexane nîkero. Îşte xo rê kena. Allah Allah, birayê to huzurê bidiro ya. He, birayê mi berdo aca. Panc ten lacê xo estê, çar ten çênê xo estê. Nî hendî kî bêrdî eleman tî de bî adam, nika pî xo ro sey nêkenê. Ya. Vanê des, yanî jû pî qayîtê jû moa, jû pî qayîtê 10 domonu bena, ama 10 domon besî nêkenê qayîtê jû moa pî. Min rahmetî hîn va. Vat 10 laj kerd pîl, 10 serra ra jû pî pîl nêkerd. Yanî qayîtê ci nêbî, hîn merd. Bêrîne veyve. Veyve de kincî dayî to ra, pekî ti ve ostor arda, kerda ospor, se kerda? Mayîna berda. Mayîna ra, dewe ra arda ta? Mayîna nîya berda Koyê Sipî ro, berda Xozat. Xozat qeyd kerda, na hetê Bextera ro nîya arda. Ma pekî ti ma niştî viro mayîne, apê mi o eve lingu şîyêne ya kî? Lingan amay. O ve lingu amay. Lingan amay. Jû kî mi ver antêne mayîne, î lingan amay. Ez mayîna şîya. Berd uza qeyd kerda? Ya, Xozat de qeyd kerda. Yanî izleme sima vet ya kî? Izleme sima vet uza? Azad îşte berd qeyd kerda. Yanî evlilik izleme vet, hene ma yanî? He. Defter vet ya. Evet, evet. Berd qeyd kerda, nufisa guveta. Tepîya uza ra sima eve ospor amê? Ro nîyarda, tepîya hate ro berda, hate ro. Hate Bextera ro nîyar ardîme. Saj, cite saj vî, di citey saj vî? Saj? Saj, dawul. Dawul, jû cite vî, di cite vî? Duyê de bî. Jû cite. Naca yayrê cinte. Yanî tek jû cite vî? Naca yayrê cinte, emerê, jû kî aca cinte, aca. Veyve de. Çutir veyve, çutir vêrd? Rind vêrd ra. Ya. He, rind bî. Oxt milet govende guretêne, kay kerdêne, yaranîye bîye filan. Ama ti zere de vile çewtê bîya, ya. Xora çewtê bîya. Ha, ablam lê mi de bî. Xeyrvên kerdêne. Mesela ti 13 serre de bîya. Tamam. Endî şîya binê destê vistûrîye. Oxtê kay o, oxtê domonên yo, ama ti veyvik a, yena ke şerî kay bikerê, nêverdanê, nîyo, o çutir vî? Hê nêverdanê, hê kay may çin o. Tamam, ti domone vîya, psîkolojîyê to çik vî? Ablam mi de ama bî. A lê mi de bî, îşte lîyaya de vinetêne xo rê. Xeyrvên çutir kerdin, se vatên? Xeyrvên zaf î, mi vatên raya nas nêkena, birrîm sîr. Ama raya teber nêkerd. Erê rema o, re rest da mi ro. Torzêna da mi ro, tepîya çatlay. Haq kena, ti rema rê ya. Ey, koyt ti dîya raye ra? Yî kî ez pîta, re rest mi, torzêna da mi ro. Ya tepîya gurta berda çê. Vake ti kata sona ya? He. Re nas nêkena, hend qasê kota birr vana sona. Ama şey îşte, yî kî raye ra da mi ro. Pekî to ke xeyrvên kerdêne, hewnê xo de moa pîyê xo dîyêne, dewa xo? Moa xo dîyêne, dîyêne. Bizêka de moa de îşte, hên aqilê mi de bî. Ama xeyrvên ke kerde, yanî bervêne, yanî ama ya îşte îsala pîyê mi yeno mi beno, moa mi yena mi bena, ya kî. Pîyê mi ama, pîyê mi ama, vat çêna to ra ke sen heqaret kenî, mi qebul kerdo. Ox. To rê çi heqaret kenê, mi qewul kerdo, he? Ma vistûrîye çetinî vî, rindî vî? Vistûrî nî, vistûrî nî, beran, î bera dênê mi ro. Beran î dênê mi ro. Birawanê dê ya. Yanî nîyade mesela o çutir vîyo. Yanî mêrik ve xo ha dano piro, dano piro, piro nêdano. Vistewreyî dano piro. Yanî usur çutir xanima xo verdano ke birayê xo purê dê. Yanî no Mi kî ci rê hên va. Mi kî va kincê nîna yenê şutene. Ez nîna ra veyvik a. Cilan nîna yeno rafêtene, nan nîna pocino, nî ça danê mi ro. Birayê min ê bêkêrî bêr. Se va? Birayê min ê bêkêrî ya bêr çêberê kay, ma mi va to ya arda ke ez mi ro dê. Ey ve xo dîyêne to ro? Hênî man, he? Ez ki rama da mi ra. Tek ju rê da to ro, ti ke rama da to ro. He, he, anca dêna. Ora dime vistorî dên to ro. He, he, he. Ma pek to ling şutêne? Şutêne, şutêne, zurî çinî. Kelê xo birnenê? Nê, nê, mi kele nêbirnê. Lingune vistoro to şutêne? Meyman ke amêne, pîr rayber ke amêne, nêverdêne. Vatêne, na celka ucaxê ninganê ma meşu, tayê bîn bêrî buşî. Ama normalde adet çik vî zonna, yanî veyva çêyî, veyva çêyî meyman ke amey, lingune meymanî şuna, lingune vistoro şuna, lingune axaya xo şuna. Verdên bî, verdên bî. Dorxî. Vatê ninga buşî. Tayîne nêverdêne ma buşî, tayîne kî verdêne. Mesela yeno ra mi vîr, moa mi lingê pîyê mi şutêne, jû lingê kalikê mi kî şutêne, lingê kalikê mi kî şut, kelê xo piro birnêne. Ma î pîyê xo rê meyîn kerdo. Pîyê xo rê kerdo. Yanî kamilêr ke amo, pîr rayber ke amo kerdo ama nêverdêne tayîne. Yê pîr rayverî kî şutêne. Nêverdêne, nêverdêne. Yanî kile nêverdêne. Ha, o ke xo zon to vat, çêna mi en meke, tamam, bes, bes filan. Tamam. Hîn vatêne ma rê, ma peyser vinetêne. Peki nîyajnîya xo ra, moa xo ra ney vajî. Çimê to de çi mend? Yanî mesela vajîme ke to bijêrîme, nîya peyser şêrîme, 13 serrî ya kî 20 serrî. Çi mendo? Çi mendî çik bî, doman moman bî ez da, yanî, yew kere berîya. Rind bî durum, ma rind bî, îşte ma kî şîme Îstanbul. Reyna ki cenc ve çi wazena? O genc tawa nêwazena. Ez ki şîya Îstanbul, î domanê mi şî, îndî dinya mi xo pit kerde. Ma şîme aza di tenî mi gurey, Astosê Terpîn de çutçî. Aza îndî mi dîna, yanî, çimanê mi de qey dîna mi de tawa nêsa. Dert, dert, dert. Rê vindena, rê berbena, rê hûna îşte. Ama oncak dewe de red kena. Oncak gene çik o, yena nî memleket vênena. Kara qayîtê koyê dewa xo bena. Ma mal duwar aca ro berdêne, aca ro ardêne. Ê na toprağı de uğraşmış bîm, yanî tenê, yanî sebrê ma yok beno, zoyb tawa çin o. Zoyb hînî zê tavza zerrê xo de ancena, qickî kînî de ki çik se kerdo, ma aza de se kerdê, pîl se kerdê, têde tivjî. Morê kî ancena hata bîsan. Sora kî ancena hata bîsodir. Xunde o yanî. He. Ame vêrd ra. Ya. Peki. Zöv qese vana mi ra? Sava îş to rê. Lew nan to de. Keder sima nêdo. Heq sima asamiş kero. Qeda qusura dûr bero. Hala hala, lewê min û to dest. Kese Heq nifis sima asamiş kero, sava îş. Wes û war be. Heq to kêm nêkero. Amîn. Nika îşte, ju oğlum, Heq îsay desta ver nêkero. Hala hala, hala hala. Aqilê îsay ceno, virnî can îsay bicero. Hala hala. Ju duya acayî kena zana. Aqil ke ceno, virnî can bicero, aqil mecero. Hala hala. Îşte duyayî kena, î domanan î nîyê ke mandê vana, îna nêdû nî bivênê, yanî roz gün îşte o. Roza ke mi nêdê çêna mi bivêno, lazê mi bivêno. Ya, se vazî. Te lew nan moa xo desta. Ay, kilimik sima ro, kendine iyi bakın. Wes û war be. Heq to var kero. Sima wes û war be.